Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pokoknya gue usir kalau yang ngontrak bareng Caca cowok. Udah, taruh di situ aja, Kak. Tuh, apa gue bilang? Pasti Jaka namanya tuh cowok. Ih, geli, Kak. Waduh, woi, cewek gue mau diapain itu, woi? Tuh kan. Tuh kan, salah gua. Kamu kenapa sih? Emang gak bisa yang ngetok pintu dulu sebelum masuk? Maaf, Neng. Abang kagak sengaja, Neng. Abang kesandung batu tadi. Ini siapa, Cak? Cowok aku, Kak. Yang punya kontrakan ini. Abang mau ngapain kesini? Abang cuma... Aduh, ngapain ya? Abang mau numpang makan, Neng. Nya kagak masak di rumah. Di, Caca juga lagi nggak masak, Bang. Caca lagi fokus sama tugas kuliah, jadi nggak kepikiran masak. Caca juga belum sempat makan dari pagi. Ya ampun. Ya udah, abang beli nasi ya di depan. Itu temennya udah makan belum? Nanti sekalian abang beliin. Lu udah makan, Kak? Belum sih. Kan dari pagi aku udah beres-beres mau pindah kontrakan. Ya udah dah, sekalian berarti ya. Ya udah tungguin ya. Duh, senangnya jadi lu, Cak. Punya cowok perhatian banget. Nggak apa-apa nggak ganteng, asalkan setia. Iyalah, buat apa ganteng kalau jati dirinya playboy? Ih, jangan salah loh. Tapi ada kok yang jelek tapi playboy. Itu namanya dia nggak sadar diri, sama kurang ngaca. Hihi. Hihi. Iya juga ya. Ya udah, lanjut rapi-rapi lagi. Mang Zoel. Ngapa, Kem? Tebak deh, Mang, kira-kira saya mau ngapain? Kalau dari gerak-gerik lu sih, sembari megang pala, udah ketebak, Kem. Gatel kan rambut lu? Nyampok, Kem, nyampok makanya. Nyampok kalau mandi junub doang lu. Kak. Buset. Mang, punya pegangan apa, Mang? Pegangan? Pegangan tiang apa tembok, Kem? Ya ilah, udah apa, Mang? Jangan kayak Mansur S. Apaan sih, Kem? Kok ke Mansur S? Iya, Mansur S. Kan lagunya jangan pura-pura, Mang. Udah lu, jangan pura-pura kagak paham mulu, Mang. Lah, lu nya aja yang kagak diantang ngomong ah. Bilang aja lu mau minjem duit kan? Nah, itu lu tahu. Ngapa kagak dari tadi sih? Ya biar lu kesel aja dulu. Kak. Buat apa emang lu minjem duit? Buat pulang kampung, Mang. Bini saya pengen munggah pertama di Wonosobo, Mang. Di kampung bini saya. Terus abis munggah balik lagi gitu? Lah, balik, Mang. Kagak punya duit saya kalau di sono aja. Terus kalau udah punya duit pulang lagi gitu? Lah pulang lah, Mang. Yah, dialah. Jadinya duit dicari cuma buat bolak-balik kampung doang. Namanya juga anak rantau, Mang. Udah resikonya itu mah. Tapi gue salut, Kem, sama anak-anak rantau. Apalagi yang kerjanya di proyek. Udah tunjangannya kagak ada, gaji kagak UMR. Tapi demi keluarga dia rela kejemur, ngayak pasir. Ya, dia malah cerita. Ini saya gimana minjem duit, Mang? Iya lupa gue. Minjem berapa emang? 3 juta dah kalau ada mah. Buset, 200 aja nih. Gua kasih, kagak pakai pinjam. 200.000 buat apaan? Baru sampai Harapan Indah juga udah habis, Mang. Dia minjem duit maksa banget jadinya ya. Wah, ini dia rakyat jelata. Kam, sungkem kagak lu sama gua sini? Lah, bocah ngapa ya? Lu lupa minum obat, Uk. Nih, buat anak lu cepet, buat beli permen karet. Buset, meniran mulut anak gua beli permen karet sampai cepet. Heh, habis ngurut siapa lu? Pakai kacamata hitam, malah pakai jas hitam kayak orang mau ngelayat. Sembarangan dia, Meng. Jelasin, Meng. Mang, tolong sebutin berapa utang gua, Mang. Malu, cepet. Ya, bocah ikut-ikutan stres. Lu lagi sumeng apa gimana sini? Pada. Udah, buruan totalin. Gua udah males banget sama yang namanya utang piutang. Secara gua udah gak level sama yang berbau hutang. Udah, Mang, buruan. Udah gue ikhlasin utang lu pada. Gua mah yang penting teman-teman gua pada sehat. Kagak sakit kayak sekarang. Siang-siang pakai jas hitam. Kagak gerah lu. Kagak. Banyak bacot lu, Wer. Udah 50 juta ya gua berdua. Ya Allah, ngapa jadi pada stres begini ya teman-teman saya? Nih Mang, 50 juta. Tuh lunas ya. Buset, beneran ini? Dulu dah, itu duit asli apa duit palsu? Udah ya, gue masih banyak urusan ini. Ayo Meng, cabut. Gas langka, Mang. Beneran ini, Kem? Ya udah, saya pinjam itu, Mang. Nih 3 juta buat lo. Kalau bisa, lu minjem lagi noh sama kau. Kali aja dikasih lebih. Ini dia, kagak nyangka gua, Mang. Di balik bibir lu yang kayak banana boat, tapi otak lu kepake juga, Mang. OTW. Aku merasa orang tercantik di dunia, yang penuh gairah dan tak ada duanya. Permisi, Bu. Ada apa, Say? Ini, Bu, teman saya mau beli sabun sama sampo. Banyak tuh, tinggal pilih. Itu temennya glowing banget, Say. Bisa keles rekomendasi, Say. Emang mau, Bu? Jangan panggil ibu dong. Eke kan belum punya suami. Panggil aja Besti. Iya, maaf, Bes. Aku pakai produk luar, Besti. Jadi hasilnya juga luar biasa. Ih, wow. Eka juga pakai produk luar negeri. Tapi di luarnya lagi, Bo. Jadi gini deh, gresek kayak siaran TV TPRI zaman dulu. Cakep-cakep amat kayak ini bocah. Jiwa laki-laki gua rasa kayak mau bangkit lagi. Di, kenapa jadi ngomongin skincare dah? Udah, nanti dikontrakan aja, Besti. Biar dikasih tutornya sama teman aku. Kamu pacarnya yang doer kan? Yang ngontrak di Poleha? Itu tahu. Yaudah, nanti kesana ya, Say. Oh, siap, Say. Yaudah, Eka ambilin sabun sama samponya dulu ya. Tapi kayaknya tinggal Emeron doang dah samponya. Yaudah, nggak apa-apa, Say. Oke, ditunggu. Pacar kamu beli nasi di mana sih? Kok lama banget? Nggak tahu, paling dia ngobrol dulu sama teman-temannya. Dia kan gitu, kalau udah sama temennya pasti lupa sama pacar. Ya lu ingetin lah, biar dia nggak seenaknya aja. Nggak usah, toh dia nggak selingkuh ini dari gue. Iya juga sih. Maaf ya lama. Iya nggak apa-apa. Lah, kok ini belinya 2 doang? Abang udah makan duluan ya? Enggak lah, justru abang sengaja beli 2. Yang satu buat temen Neng, yang satu buat kita berdua. Ye, bilang aja mau disuapin. Gak. Peka juga dia. Ih, so sweet. Andai dia nggak pergi ninggalin gua demi wanita lain, mungkin kebahagiaan gua sama seperti yang mereka berdua rasakan. Duh, jadi ngiri gue.